masculine gender bullock, feminine gender heifer, masculine gender John, feminine gender Jonna, masculine gender host, feminine gender hostess, masculine gender duck rabbit, feminine gender doe rabbit, masculine gender priest, feminine gender priestess, masculine gender father-in-law, feminine gender mother-in-law, masculine gender stepmom, feminine gender steppapa, masculine gender stag, feminine gender hind, masculine gender Sloven, feminine gender slut, masculine gender hurt, feminine gender row, masculine gender monk, feminine gender nun, gender tiger, opposite gender gender tiger, opposite gender tigress, gender prince, opposite gender princess, gender slave, opposite gender maid slave, gender miss, opposite gender Mr., gender cow, opposite gender ox, bull, gender duchess, opposite gender duke, gender nephew, opposite gender niece, gender he goat, opposite gender she goat, gender poet, opposite gender poetess, gender lion, opposite gender lioness, gender grandfather, opposite gender grandmother, gender negress, opposite gender negro, gender king, opposite gender queen, gender abbot, opposite gender abbess, gender father, opposite gender mother, gender son, opposite gender daughter, gender her, opposite gender his, gender cock, opposite gender hen, gender monk, opposite gender nun, gender widower, opposite gender widow, gender grandfather, gender godfather, gender godfather, opposite gender godmother, gender porter, opposite gender portress, gender count, opposite gender countess,
জেন্ডার টেইলার, অপোজিট জেন্ডার সিমস্ট্রেস, জেন্ডার ল্যাড, অপোজিট জেন্ডার ল্যাস, জেন্ডার মেল, অপোজিট জেন্ডার ফিমেল, জেন্ডার মাস্টার, অপোজিট জেন্ডার মিস্ট্রেস, জেন্ডার টিউটর, অপোজিট জেন্ডার টিউটরেস, জেন্ডার ম্যানকাইন্ড, অপোজিট জেন্ডার উইম্যানকাইন্ড, জেন্ডার মেল সার্ভেন্ট, অপোজিট জেন্ডার ফিমেল সার্ভেন্ট, জেন্ডার জেন্টলম্যান, অপোজিট জেন্ডার লেডি, জেন্ডার পিকক, অপোজিট জেন্ডার পিহেন।